Turasoma ijambo riri muri Yesaya igice ca 55 turasoma umurongo wa 6 n'uw'indwi. Haravuga ngo nimurondere uhoraho bigishoboka kabonwa, nimumwambaza akiri hafi. Umunyavyaha nareka inzira yiwe, ugabitanya ereka ivyiyumviro vyiwe, agaruke kuhoraho nawe aramugirira ikigongwe, agaruke ku Mana yacu kuko ikunda guharira. Amen. Nicare mwarahezagiwe. Yesu ashimwe. Tugiye kuvugana ku jambo rivuga ngo ni igihe cyo kurondera uhoraho. Yesu ashimwe cyane. Ni igihe cyo kurondera uhoraho n'inkomezi zawe n'ubwenge bwawe n'ibikugize byose. Wumve yuko ari igihe cawe, wumve yuko hageze kurondera uhoraho. Hari igihe kinini cangwe igihe kirekire watakaje udakorera Imana, ariko uno munsi nakuzaniye ngo iri jambo ni igihe cawe cyo gukorera uhoraho. Hari ibintu byinshi bitandukanye wakoze atari vyiza, urata umwanya utandukanye kandi utarukwiye guta, ugasanga waragiye uragabira abarongozi bawe, uragabira abakurongoye. Wumve bavuga ati hari umwanya wanje natakaje, ngiye kugarura mu gihe nkiki. Ngira ko ndakubaza ngo mu gihe nkiki uri kukorera Imana gute? Ivyo wawe biriko birakorera Imana gute? Ivyo utunze biriko bikorera Imana gute? Amafaranga ufise uyakoresha Imana, uyakorera Imana gute? Imodoka yawe iriko ikorera Imana yawe Imana gute? Ni igihe cawe cyo kwisuzuma urabe neza. Terega sinakoreye Imana, terega hari ivyo ntakoze nari nkwiye gukora. Ni igihe cawe kukora. Wari umuntu w'umunyavyaha ugabitanya ngo reka iyo nzira yawe ngo ugaruke ku Mana nayo irakugirira ikigongo. Turacari mu gihe c'ubuntu, ariko hari igihe ivy'ubuntu bizohera akaba ari we wicungura. Ubu rero mu gihe tukiri mu gihe c'ubuntu, ingo ukorera Imana yawe bigishoboka, kubera ntuzoja gukorera Imana warashaje, ntuzoja gukorera Imana ivyo wawe waramaze kuvyonona. Oya, korera Imana ubu bigishoboka, korera Imana ubu bigikunda. Wumve wo kwegera Imana kutigeze kuyogera, kubera nk'abarundi ntaco dufise kwitwaza. Ubutuma buravugwa, ibitandukanye, ibikorane birakogwa. Benshi bakagenda baravuga ubutumwa mwibarabara, bakavuga nawe ukagamika izosi. Hari umunsi uzobura ico wisiguza, hari umunsi uzovuga ati erega naratakaje umwanya. Ubibone kandi umwanya wagusize. Ni igihe cawe rero co kwihana, kubera ubu unya twebwe mu Burundi abantu baravuga ubutumwa. Mu bindi bihugu uvuze ubutumwa bakwiciraho nyene, bakubonye ufise Bible urumva ubugize ikibazo. Ni igihe cawe rero ko wihana, ni igihe cawe rero kugaruka ku Mana, aho waba warasubiye inyuma ukaba utakoreye Imana uko bikwiye. Ni igihe cawe, ni igihe cawe kugira ngo ntuzoje kwicuza mu nyuma ti kubera iki ntabikoze. Wumve wokorera Imana muri iyo myaka yawe ufise. Wumve wavuga ati Imana erega haraho nakoreye mu ntege nke, haraho nakoze biriya na biriya. Wumve wobabara uvuga ati imyaka yanje natakaje. Mu gihe rero nkikugezemo ukorera Imana uko utigeze kuyikorera, uyegera uko utigeze kuyegera, maze uhora hazokugirira neza, maze nawe azokwereka ubushobozi bwiwe. Erega ntukorere ku vy'abandi babona, ntukorere ngo urabira ku bantu. Oya, korera ku giti cawe, korera kuri wowe nyene utaraba ku bandi ngo shaka kurabira kuriya nuri. Kristo azokubwira ati naravuze uranka kumva. Nanje rero ubu unya ni wicungure wimenye. Abene data bitahuye, umwami Yesu abahezagire. Araheza.